Marie-Jeanne Tost. Ya. E-kreiz ar parkoù-mañ ez i, e-kreiz ar parkoù-mañ ez i, bep sul da noz me a ya di. Marie-Jeannig brav a vez gae atav, kamarad d'ar mat e c'halonig vat. Gant an NBM me a ya, gant an NBM me a ya. Gant an NBM me a ya, me glev va dousig o kanañ. Hag erru toz me lavar dezhi, hag erru toz me lavar dezhi, perak e kanez dousig koant? Distu a ziroll da c'hoarzhin, neuze a ziroll da c'hoarzhin, distu ur respont a ro din. Mari-Janig vrav a vez gae atav, kamarad ar mat e c'halonig vat. Ha neuze deus 'ta 'barzh an ti, ha neuze deus 'ta 'barzh an ti, ma kavi un tamm da zebriñ. Deus ar ganastell tenn a ra, eus ar ganastell tenn a ra, kig sall amann un dorzh vara. Mari-Jañ vrav vez gae atav, kamarad ar mat e c'halonig vat. Ha neuze deus 'ta deus an daol, ha neuze tosta da an daol. En ur delichis din diagant, Mari-Janig war vez gae atav, kamarad ar mat e c'halonig vat. Vit an dra-se me n'on ket deuet, vit an dra-se me n'on ket deuet, evidout plac'hig na lavaran ket. Mari-Janig vrav a vez gae atav, kamarad ar mat e c'halonig vat. Me a gomz dezhi eus dimeziñ, me a gomz dezhi eus dimeziñ, an dra-se a blij kalz dezhi. Mari-Janig brav a vez gae atav, kamarad ar mat he c'halonig vat. Hi vo ur wregig fur ha mat, hi vo ur wregig fur ha mat, bepred kontantet eus he stad. Mari-Janig brav a vez gae atav, kamarad ar mat he c'halonig vat. Pa vo du va venn ur pennad, pa vo du va venn ur pennad, ne vo ket bell d'am laouennaat. Mari-Janig vrav a vez gae atav, kamarad ar mat d'am c'halonig vat.